Adong deba-deba na mandokkon ndang boi dohonon somba ni uhum. Molo dialap jual do, manang mangina, ya, isarana dialap bane-bane, denggan. Molo didokkon alap jual, somba ni uhum, berarti na mangalua ma, inna adong na mandok songon i, ate. Jadi alani denggan ma tapaihutihut asa tapatingkos. Aha do somba ni adat, aha do somba ni uhum. Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Borngin on begeonta ma di hita panuturion manang parsiajaran aha do parbedaan ni somba ni uhum dohot somba ni adat. Begeonta ma panuturion sian amang bapatua Ompu Depen, boru ni raja i boru Siagian, dohot sian amanguda Ompu Romora. Asa tapaihutihut ma sian panuturion ni angka bapanta on, Ompu Depen dohot Ompu Romora. Mauliate, horas ma di hita. Iya. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma aha do na dimaksud dohot somba ni adat dohot somba ni uhum. Ate. Tarjutjutan do nuaeng on tabege hata ni parsaut manang hata ni raja pangalusi sia i di paranak, mandokkon mangelekhon, raja nami, ia somba ni adat, somba ni uhum na boi dipasahat hami, sahali mangelekhon ma hami, disi ma lombuna, disi ma hudana, disi ma masna, disi ma dohot rupiahna, ipasada hami ma di bagasan rupiah na dicetak ni pamarentanta. Kan i do nuaeng. Adong deba-deba na mandokkon ndang boi dohonon somba ni uhum. Molo dialap jual do, manang mangina, ya, isarana dialap bane-bane, denggan. Molo didokkon alap jual, somba ni uhum, berarti na mangalua ma, inna adong na mandok songon i, ate. Jadi alani denggan ma tapaihutihut asa tapatingkos. Aha do somba ni adat, aha do somba ni uhum. Na jolo, ndang i do, dohot relevansina tu na masa sinuaeng on. Hata ni ompunta sijolojolo tubu adong na mandokkon, binuat bulu godang baen hitehite. Molo nunga anak manang boru sampe rudang, denggan ma baenon marhot ripe. Kan i do nuaeng, kan i do hata ni. Berarti adong naeng mangalap boru, adong na naeng pahutahon boru. Kan i do nuaeng on, na dua on ate. Jadi ompunta sijolojolo tubu, molo sahalak baoa mangalap sada borua, naeng mangalap sada borua, singkop adong do goarna sinamot. Ndang i do? Sinamot ma goarna. Nah, i ma sai didokkon na jolo marhata sinamot. Jadi molo sinamot on di hamu amang, somba ni adat do on, ndang di huta ni parboru on, di huta ni paranak do on. Isarana songon on. Molo naeng marhamulian borunta, tapahuta ma borunta. Naeng ma adong jaminan ni borunta on ingkon mangan. Kan i do nuaeng, adong dalan ni ngolungoluna tu kapudian ni ari. Dalan ni ngolungoluna tu angka ianakhonna haduan muse tu kapudian ni ari. Kan i do nuaeng. Jadi tarhira jaminan do on. Ialap ho borungku, aha jaminanna? Kan i do nuaeng. Aha jaminanna leanonmu? Alana na jolo kan ndang marsikola jolma. Mangula do sude jolma kan? I do kan? Ndang berbeda zaman nuaeng on, molo na jolo tong. Ndang i do, ndang adong marsikola be jolo. Sude holan na mangula hubalian. Alani on, dihatai ma aha ma somba ni adat. Pasahatonmuna tu hami. Na gabe sada garanti, manang jaminan. Molo nung saut boru nami on, gabe parumaenmuna. I do tong kan? Tontu dihatai ma dison. Songon on raja nami. Ia sinamot ni boru ni raja i, pasahaton nami ma, ndang i do, tano 15 kaleng, boni 15 kaleng. Nah, boni, boni, benih 15 kaleng, eme. Kaleng eme kan? Molo boni 15 kaleng nuaeng kan nunga taboto sadia bolak tano on. I do kan? Bolak ma i kan? Nah. Adong na mandokkon, dipasahat hami ma asing ni non horbo. Dipasahat hami parjabuan, jabuna. Jabuna. Dohot lan na asing. Ndang i do, i ma tarhira jaminan. I do somba ni adat. Di huta ni paranak do i non, ndang di huta ni parboru. Dung dihatai on, jala on ndang diigil on. Ndang adong mangigil, ndang i do. Ba na uli ma. Tarsongon i ma, i ma jaminan ni molo nunga saut boru ni parboru tu ipahuta gabe parumaen ni saparanak, ate. I ma jaminanna, i do somba ni adat. Nah, dung sae dihatai ma muse somba ni uhum. Uhum, ndang i do. Molo naeng mangigil do hamuna, manang parboru i naeng mangigil, diigil ma di somba ni uhum. On ma na mosok na naeng sipatupaonna tu ulaon i. Ate. Atau ate amang ate. I ma na porlu. Artina, alana ulaon taruhon jua alap jual do nuaeng manang sitombol. Dipasahat hami ma misalna horbo sabara. Dipasahat hami ma dohot angka lan na asing. Jadi molo naeng mangigil, manang tawar-menawar, naeng mangido, molo hurang dope, berarti di somba ni uhum on ma terjadi. Tawar-menawar. Nah, tawar-menawar ate, amang ate. I do pangantusion ni somba ni adat dohot somba ni uhum. Hulangkon sala nai, somba ni adat on ndang di huta ni parboru on, di huta ni paranak do na gabe sada garanti, jaminan masa depan ni boruna. Manang parumaen ni siparparumaen aha do. Ra hita on pe molo tapahuta borunta, na dihalomo rohanta kan, jaminan masa depanna manang jaminan dalan ni ngolu-ngoluna na ingkon pasti do kan? I do kan? Au na jolo do ba, molo ro misalna naeng helanta didokkon, i ma amang, hualap ma borumuna nunga gabe donganku marsingkor inna, lehononta do. I do? Aduh, i jolonta do bana. Ipamanja mangan modom. Hape gabe donganna marsingkor inna, ibana ma i, ndang i do, ndang uluan i. Ate. Kan i do nuaeng ate. Ya, naeng ma nian di jolonta bana dipamanja, sude adong dohot dia sude. Molo dung marrumah tangga nian, artina cukup ma holan hita manaon na hansit i. Unang be dohot angka ianakhonta. Ndang i do, ate. Kan i do nuaeng. Jadi artina ndang khawatir hita bahwa masa depan dia itu akan terjamin. Kan i do nuaeng. Nah, alani do di hamu amanami, angka amangtuaku dohot amangudangku, tu nuaeng on nunga terjadi pergeseran-pergeseran secara evolusi. Nangkin dihatahon hami, na jolo kan ndang pola songon i ringkot pendidikan. Alana memang ndang adong dope tingki i. Ndang i do. Holan hujuma do tong. Alani do dihatai tarsongon sinamot, i ma angka dia ma nuaeng jaminan ni on, boruna on, tu ari-ari na naeng mangihut. Jadi alani molo nuaeng on kan nunga beralih, ndang be juma, nunga dipasikolahon be kan. Ianakhon ni paranak pe nunga marsikolahon, boru ni parboru pe nunga disikolahon. Kan i do nuaeng. Jala nunga karejo be. Berarti nunga mapan be untuk secara ekonomi. I do kan amang kan? I do kan? Jadi ndang adong be jaminanna be, jaminanna i ba. Artina songon on. Santabi di hita. Adong ma sada-sada baoa naeng manopot borunta. Tontu kan marpanungkun do hita di bagasan rohanta, i dia nuaeng karejo. Boha do nuaeng latar belakang do, kan i do nuaeng. Kan i do nuaeng ate. Artina molo saut borungkon huson annon, beha do, mangan do. Adong do rasa khawatirta kan. Molo nunga taboto rupani on jaminanna, nunga adong karejo ni na naeng helanta on, ndang i do kan. Ndang khawatir be hita na laho dalan ni ngolu-ngoluna tu angka ari na mangihut, ndang i do, i do na nuaeng kan. Nah, jadi terjadi ma pergeseran i nuaeng on. Tabereng do, oh ya sudah. Nah, nga jaminan-jaminanna, oh nga karejo. Sampe songon i si boru nga sama karejo. Berarti molo nunga anak i on do na naeng parumaen i sama-sama karejo, berarti nga pos roha. Artina nunga adong jaminan na naeng ro. Kan i do nuaeng masa depanna. Jadi ndang dihatai be nuaeng on. I ma dianggap ma sinamot i on laos i ma sude gabe somba ni adat dohot somba ni uhumna. Gabe beralih ma nuaeng on, ndang i do. Jadi molo dihatai sinamot, ba i ma hira-hira na naeng ringkot di pesta unjuk i kan, i do kan. Molo dihatai sinamot kan seolah-olah keperluan ni pesta do i. I do kan. Ndang adong misalna jaminan ni on untuk masa depan ni angka ianakhon on, kan i do kan. Artina molo 100 juta, bah, 100 juta ma sudah. Jadi dianggap do sinamot i on na laho sipakeonna di pesta i. I na ma nuaeng on. Ndang pola pe dipingkiri be nuaeng sinamot na gabe sada jaminan untuk ari-ari na naeng ro tu ianakhonna on. Alana nunga karejo be. Nunga adong ijazahna. Nunga karejo be, ndang i do. Molo so karejo pe, songon na mangudangku sidapa, nunga huparade ingananmu dison. Anakku, mangoli ma ho, pos roham. Ya ula-ulahon ho ma mangusahahon kan, ada jaminan. Molo ndang adong do jaminan dalan ni ngolu-ngolu ni sada baoa, leanonta do borunta, marpingkir ma hita, jolo marsari ma jolo, kan i do nuaeng dohononta. I do kan? Alana ringkot di hita. Dung marrumah tangga borunta i on dohot na naeng, dohot helanta on, bahwa dia sudah mandiri, sudah ada jalan hidup dia di hari akan datang. Alani do nuaeng on di pesta unjuk. Sai dung sae sude manjalo tumpak, andorang so dipasahat, i ma raja parhata manang protokol manang sijalo tumpak, sinamot, i ma angka pangurupion on tu hasuhuton, sai jumolo dijemput pengantin kan, boru oroan i kan, parumaen i do kan, parumaenna i kan, jemput hamu ma inang parumaen. Adong na mandokkon sebanyak-banyaknya. Cukup tiga jari. Ndang songon i, molo jemput ndang songon i, ndang i do. Jemput hamu, unang idokkon sasintongna sebanyak-banyak. Jemput hamu ma. Cukup. Molo na jolo adong tolu hali, jemput. Boto hamu do manjomput, ndang manggomat. Nah, beda nuaeng digomat nuaeng i kan. Maila iba. Jomput hamu, nga idokkon dijomput, igomat songon i. Na so iajari natuatuana do roha inna, roha do kan. Gabe siparengkelon. Jomput hamu ma inna. Na manjomput, diboto hamu dijomput. Ndang i do, ndang i ra, paling bisa dapot piga amplop i. Tiga lah. Ah, iya kan? Ndang i jomput, ndang i. I do kan? Unang idokkon dua jari manang tolu. Yang penting jomput, unang itamba-tambai. Tu hamu angka sijalo tumpak, unang idokkon jomput hamu ma sebanyak-banyak, unang pola jomput hamu ma inna. Cukup. Ndang i do. Nah, jangan pakai dua jari, jangan pakai tolu jari. Jomput hamu, udah jelas itu manjomput. Ase polin adat Batak ta, ya te. Hatana on ma pamonai ni rumah tanggamuna. Nah, i ma tong dianggap gabe modalna kan. Molo marhite-hite tangiang do nuaeng, sian angka na mangalean, apa yang tidak mungkin? Ndang i do. Kan i do nuaeng ate. Jadi terjadi ma perubahan i non. Amang na jolo, aha yang dimaksud do somba ni adat, somba ni uhum, boasa nuaeng on dipasada. Alana ndang adong be somba ni adat. Ndang adong be tarhira jaminan ni si boru mulia on berupa i ma dalam bentuk natura. Misalna juma, horbo do, dia ndang adong be son. Ndang i do. Berarti dia lari ma tu pendidikan dohot keterampilanna. Tarhira ma jaminanna. Ate. Kan hita pe angka natua-tua kan tapasikolahon do angka borunta. Tapasikolahon do angka ianakhonta. Tarhira ma na gabe jaminan masa na naeng ro. Tarsongon i ma ra na boi dipatorang hami, mungkin ra marhite-hite andok hita saling marsitariasan, lam mangerbang, lam dasi pangantusionta di adat habatahonta i. Boti ma partingkian on dipasahat hami tu hamu angka amanta raja. Adong na manungkun? Huboto adong tambaion na manguda jo. Na mangalusi ma annon ate. Ya. Mauliate ma di panorongan ni narasumber nami, guru besar ni punguanta, Bapa Tua Ompu Depen. Jadi, nangkiningan dung binege somba ni adat, somba ni uhum. Molo hubunganna tu nangkiningan na dihatai sinamot, boi do diartihon sinamot on songon filosofi awalna, modal awal ni pengantin, manang na jambar ni natua-tua do on na laho mangulahon pesta pangolihon manang pamuli boru. I ma sungkun-sungkun na parjolo. Na paduahon, songon molo tabandingkon misalna songon di adat Karo, adong do songon na patortorhon manang patortorhon anak dohot parumaen. Jadi didok, sude na manyawar manang na manumbang, on ma songon modal awal ni kedua pengantin. Saonnari adong na masa di hita, khususna di Toba, di hita, di bona pasogit, dipatortor parumaen, tong do disawar on. Boi do on dimaknai na gabe tong modal awal ni pengantin, saweran na dapot di hari H manang na jaman nuaeng nama masa dipatortor. I ma na padua sungkun-sungkun. Mauliate. Jadi mauliate ma di amanguda niba, sekian ate. Nangkin nunga tangkas dipatorang hami aha do na dimaksud dohot somba ni adat dohot somba ni uhum. Somba ni adat nunga dipatorang hami adalah berupa jaminan, i ma na jolo, dang i do. Baru somba ni uhum i ma na ringkot sipangkeon ni parboru di na laho mangulahon pesta unjuk i. Berubah ma, berubah secara evolusi nuaeng on, dang i do. Ndang adong be tong misalna tarhira hauma manang horbo di parserahan on, dang i do. Berubah ma nuaeng on misalna gabe secara parkarejoan. Ala na jolo kan ndang karejo, nuaeng nunga karejo be. Dang i do. Jadi sinamot na dipasahat ni paranak tu parboru nuaeng on gabe hira Sinamot i ma na naeng sipangkeon ni pihak parboru na laho di pesta unjuk i, dang i do. Nian sasintongna, sai tong do manambai molo parboru ate. Ndang adong na so marharugian molo pamulihon boru pe nuaeng on, dang i do. Artina ndang adong na maruntung, nga taadopi bahenon, dang i do. Artina i ma seolah-olah na naeng pangkeon ni pihak parboru di na naeng mangadopi pesta unjuk i, i ma nuaeng, dang i do. Nah, terjadi pergeseran. I ma nuaeng on. Ate. Jadi, i pe didok hami nangkin, apa yang dimaksud dengan somba ni adat, somba ni uhum di zaman na jolo dohot nuaeng on, nunga terjadi pergeseran sesudah perkembangan zaman. Paduahon, molo songon di halak Karo didokkon landek, inna panortor panganten, dang i do. Sai sude ma manyawer dohot dia on. Songon i nang patortorhon parumaen, dang i do. On sasintongna ndang sude, molo di adat Karo, ia, dang i do, memang patortor do panganten. Alai molo di adat Batak do, hira na so adong, ndang sude ra pamasahon, mangida luatna do. Patortorhon parumaen, na dang i do. Patortor jolo parumaen on, na martorot na porlu, dang i do. Songon dia parpeak ni hulahula pe ndang adong pola binoto, i do, ndang i anturehon do dia sude, dang i do. Ia, alani i do di sada-sada daerah, sada-sada luat, ndang pola i pamasa be na patortorhon panganten, termasuk ma hita di Jabodetabek on. Paling-paling ison sasintongna, dang i do, andorang so dipasahat ulos hela dohot ulos boru. Molo na jolo, ndang didokkon ulos hela, ulos sampetua do. Na berubah do nuaeng on, ulos sampetua dipasahat nang saur matua. Molo na jolo, molo tabereng sian rambu na pitu i non, ulos sampetua do, i ma ulos na dipasahat ni natuatua ni boru muli tu boru dohot helana di tingki mamungka rumah tangga. I do ulos sampetua. Dang i do. Sai jumolo halak i manortor, sai jolo halak i marende. Dang i do. Jadi apakah itu untuk ini? Kan ndang dihatahon i. Ihatahon do, molo adong pe saweran i, ihatahon do i non, i ma gabe modalmuna, kan ndang adong kan. Alai ndang di bagasan extraordinary do i non, artina na di-insert do acara i non. Ndang resmi ate. Oh, iya. Langsung ni mata ma udah. Adong dope kira-kira. Tamba godang hamu manungkun, tamba berkembang do tabo acaranta ate. Oke, jadi mauliate ma di narasumber nami. Naung patorangkon tutu tentang somba ni adat dohot somba ni uhum. I ma na masa di saonari on. Jadi molo idealna, molo di songon sulang-sulang pahompu ma, idealna aha do judul ni on baen on? Mauliate ma. Sulang-sulang pahompu. Kan? Songon on ate. Ada tong kan adong songon on. Molo mangihuthon rangkaian-rangkaian, diihuthon sude angka rangkaian-rangkaian ni on, sai pamasu-masuon, langsung pesta, idokkon ma goar ni on pesta unjuk, ulaon unjuk. I do unjuk da. Mangihuthon sude ritus ni on sian mulai na marhori-hori dinding, marhusip, torus, dang i do martumpol, molo adong acara martumpol di huria i, pamasu-masuon, langsung adat, dang i do. Arti i ma goarna unjuk. Artina unjuk on pesta pamasu-masuan i. I do pesta, goarna unjuk. Irayahon di on pesta na on kan. Irayahon. Laos disi ma pasahathon adat dohot manjalo adat na hombar tu ulaon i. Alai dung mangoli halak on, ndang antor dipasahat adatna. Alai ndang mardarat-darat dope kan. Dung piga-piga bulan manang piga taon ma, alai ndang mardarat-darat, ndang marrindang dope, ndang adong dope anakkonna, idokkon ma manggarar adat na gok. Ingot hita da, manggarar adat na gok. Ai ndang mardarat-darat dope. Alai molo nung adong ianakkonna, dang i do naeng pasahathon adat, idokkon ma sulang-sulang pahompu. Jadi molo di sulang-sulang pahompu, ndang dihatai be sinamot dison. Dang i do, batu ni sulang do dihatai son. Batu ni sulang. I do tahe, Amang Uda? I do uda, batu ni siulang do, ia tahe. Songon dia be sinamot nami do, alana nunga adong pahompuna. Jala pahompuna do na dipangasahon, na pasahat batu ni siulang on pe do. Pahompuna on do i jolo. Mangihut ma natuatua na i pudi. So na marsari dope on. Jadi alani do ndang dia ma dokkon, ndang boi berkeras hulahula, pahompuna dipangasahon kan. Adong halak na mamorogi pahompuna. Ndang huboto. Imorogi ho pahompunta. Iya kan? Iya kan? Di gariada imorogi bapana, natuatuana gabe natuatua i do nimurugan kan? Natorasna nimurugan. Alana songon on, molo ianakkonta do. Dung mangoli hita, mungkin sataon, 2 taon, 5 taon, paling lama 5 taon, nunga dapot. Hape pahompu, olo dipainta 30 taon asa ro. Ndang i do? Ndang holong rohana, jala i do panggantinta. Ompunta, i do so holong rohanta tu pahompunta. Bar i ma ra, adong dope, adong dope. Jadi judulna pasahat sulang-sulang pahompu, i do judulna. Jadi marhata aha be ite? Daong. Marhata sinamot? Daong, goarna pe mangalap ari kan, pataru situtungon. Taruhon do situtungon i antong. Asa adong pangkeon ni hulahula i, na naeng mangadopi siulaon i. I do molo sulang-sulang pahompu, idokkon mangalap ari, anggo daong pataru situtungon. Pataru situtungon on artina, situtungon on artina pataruhon na mosok asa adong pangkeon ni hulahula i. Di na laho mangadopi siulaon i, i do artina pataru situtungon. Ndang i do, asa adong tioponna. Asa adong sijamaon ni tanganna. Ate, i do sidokkon pataru situtungon, anggo daong mangalap ari. Mangalap ari, sadihari ma hami boi rajanami. Ro mandapothon hami, ro hu hutanami. Kan i do nuaeng, naeng pasahatonnami sulang-sulang pahompu. Ro ma halak i, dokkon ma ari hason ma, ari hason ma. Molo na jolo molo dokkon mangalap ari, hulahula i do manontuhon arina. I do kan, ai ndang binoto tong, sadihari nasida mura. Ai nuaeng on daong be, gabe paranak do sude manontuhon arina, ndang i do. Alani i do judul ni ulaon, nang idokkon mangalap ari, mangalap ari berarti pihak hulahula i manontuhon waktu. Tumagon ma tadokkon pataru situtungon, hita manontuhon arina. Ate? Sungkun on sada do, sungkun, sungkun. Nah, nah, nah. Unang holan sada, molo holan sada, otik. Nah, dia, nah. Yo, yo, yo. Dipilih, nih. Yo, dipilih. Oh. Dokkon ma. Ah, udah. Mauliate ma di amangboru nami. Nangkaningan dipatorang amangtua taringot tu somba adat. Anggo na jolo dilean ma songon nangkin patorang amangtua boni. Iya. Tano. Iya. Boni 15 manang 20 boni. 25 kaleng. Dohot horbo. Molo taringot tu boni tano hauma on, gabe hak milik nasida do i manang holan mangula. Iya. Dohot horbo, dohot aha do nangkin muse? Jabu. Jabu. Gabe hak milik ni anakna on do, dohot parumaenna on, na gabe somba ni adat nasida manang na holan na mangula do nasida holan mangingani, tarsongon i ma sungkun-sungkun, mauliate. Ya, mauliate ate. Jadi molo parumumna nangkin pe hudokkon kan jaminan dalan ni ngolu-ngolu nasida tu ari-ari na naeng ro, ndang i do? Termasuk ianakhonna. Jadi molo parumumna na songon on adalah hak pakai, saleleng dipake. Hak pakai, ndang gabe hak milik. Kecuali molo tu pahompuna i haduan, dipangido, dipasahat, i ma tarsongon tano dondon tua manang dondon tua. I gabe milik ni pahompuna ma i non. Molo pahompu siangkangan, sian boru, idokkon ma indahan arian. Ndang i do? Ale, jaminan do on. Masalah itu dipakai atau tidak, hak milik atau tidak, tergantung natuatua i ma non. Ndang i do? Alai na jelas, Bahwa itulah jaminan. Jala siparbinoto do angka hulahulana i manang pihak parboru i bahwa itu jaminannya. Ndang i do? Itu jaminannya, oh iya. Ndang i do? Molo naeng ilean do i non, manang na holan hak pake selama dia dipake, ndang i do? Molo ndang dipake mulak tu nampunasa, anggo ira cerita lain, ndang i do? Na jelas, saleleng i non diusahahon, diula, ba hasilna i non ibana. Molo didok tingkir tangga, tingkir tataring, ibereng do i, ai dia do janjimuna i? Didok hamu, tano bonina 15 kali, na dia ma i, ndang i do, ipatarida nian. Ndang i do, na dia horbo, ibereng, ndang i do. Gitu. Jadi sudena dijanjihon ni on, ima natuatua ni paranak on, singkon berengon ni parboru i do secara fisik, ndang i do, di tingki na tingkir tataring. Gitu, ate. Ndang holan hata i, ndang boi mangaototoi. Ina, Pak? Ya, jadi mauliate ma di hita saluhutna ate, Amang ate. Jadi nunga tangkas ate. Aha do na dimaksud do songon somba ni adat. Jala aha do na dimaksud dohot somba ni uhum. Na jolo dohot sinuaeng on boasa dipasada, karena memang nunga terjadi perubahan zaman. Ate, molo menurut sastra, budaya itu adalah gambaran menurut zamannya. Songon i ma jolo zaman i na jolo. Molo nuaeng on kan nga berbeda zamanna. So na adong be haumanta be, so na adong be horbonta be dison. Jadi na adong nuaeng angka, aha nama, apartemen ate, mobil. Ina ma kan. Tarsongon i ma ra di hamu angka amanami. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas ma di hita. Horas.